Astaghfirullahaladzim, astaghfirullahaladzim, astaghfirullahaladzim. Alladzi la ilaha illa huwal hayyul qayyum wa atubu ilaihi ala ma nawa bihi syekhuna. Al-Fatihah. Ihdinas siratal mustaqim, siratal ladzina أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. قال المصنف قال سيدنا الشيخ عبد الله الحداد أبو علوي نفع الله به. Telah berkata Habib Abdullah bin Alwi nafa'allahu bih, wa'alam annal karamatal jami'ata, ketahuilah olehmu hai para penuntut ilmu agama, sesungguhnya karomat kemuliaan Allah al-jami'ata yang mencakup dan menyeluruh itu li jami'i anwa'il karamatil haqiqiyati was-suriyati, baik karomat-karomat yang sebenarnya atau karomat-karomat yang menyalahi adat. Maka semua itu karomat terkumpul hiyal istiqamatu, di dalam istiqamah. Apapun karomat, maka karomat yang sebenarnya adalah istiqamah. Al-mu'abbaru anha bimtithalil awamir wajtinabil manahi, yang diibaratkan, diistilahkan. Istiqamah ini artinya ialah melaksanakan apapun semata-mata karena hendak menjunjung perintah Allah dan hendak meninggalkan segala yang dilarang oleh Allah. Zahiran, gawian ibadat yang kita gawi johirnya pas lawan hukum. Wa batinan, dan hati kita pun kadeda kahandak selain semata-mata hendak melaksanakan tugas. Titik. Fa'alaika bitashihiha wa ihkamiha, maka hendaklah kalian sempurnakan secara bujur itu istiqamah, dan dikuat-kuatkan, jangan lagi memundur-mundur, itu istiqamah. Maka istiqamah inilah lebih hebat daripada 1000 karamat. Istiqamah inilah yang paling dicari-cari oleh orang-orang saleh. Arti istiqamah, di hati ini kadada kehendak, kadada selain hendak menjunjung perintah Allah. Rancak sudah ulun terangkan sebagai gambaran, Nabi memberi pelajaran dan bimbingan bilanya makanan dihidangkan, sholat dan qomat dikumandangkan, maka saat makanan dihidangkan timbul hendak makan. Azan dan qomat dikumandangkan, hendak sembahyang. Nah, hendak sembahyang ada, hendak makan ada. Nah ini nek dua kehendak. Nabi memberi pelajaran dan bimbingan, makan dulu, supaya kehendak makan tadi selesai. Jadi karena betunggal hendak sembahyang aja lagi.
Datanya hendak juga minum aja dulu supaya karena betunggal. Hendak tuh hendak sembahyang aja lagi, atau hendak betutuy timbul nih kehendak tutuy aja dulu. Imbah itu kan selesai kelak baranai sudah kehendak. Nah jadi lalu sembahyang ini betunggal, hendak sembahyangnya lagi. Artinya sembahyang yaitu menghadap Allah, ya kan? Sembahyang itu maksudnya menghadap Allah. Menghadap apa? Nang menghadap hati, pikiran. Nang dihadapi siapa? Allah. Artinya menghadapi Allah mulai takbir sampai salam memandang akan rahmat Allah. Hati memandang artinya hati memandang mengatakan bahwa takbir, Fatihah dan seterusnya ini kebaikan Allah. Nah, bila hati melihati berarti hati tadi menghadapi Allah. Paham nggak? Jadi waktu hati itu membaca Fatihah, hati tadi jinya ini kebaikan Allah. Bahasa Arab ini rahmat Allah. Nah bahasa Arabnya, kalau bahasa kita Banjar ini kebaikan Allah. Karena rukuk kayak itu juga, karena i'tidal kayak itu juga. Nah jadi si hati ini menjanaki lawan ma'itihi akan kebaikan Allah. Itu arti sembahyang. Artinya kita menghadapi Allah. Jadi sembahyang artinya aku nih hendak menghadap Allah. Artinya menghadap Allah, hendak beristilah malihati dan mengatakan kebaikan Allah. Nang dilihat itu nang kita gawi atau nang kita lihati. Jadi Allah takbir nang kita lihati. Atan baca Fatihah tuh nang kita lihati. Atan baca surah tuh nang kita lihati. Jadi utak kita nih berfokus ke nang kita gawi. Dan hati kita melihati nang kita gawi ini rahmat Allah. Nang kita gawi ini kebaikan Allah. Dah. Sampai salah. Hendak itu benar. Kadada lain. Kenapa hendak itu disuruh orang itu? Jadi siapa yang melaksanakan? Adalah hendak selain daripada itu? Tidak. Jadi sebelum sembahyang sudah kita buang segala kehendak yang sagan kita, itu dibuang. Nang jadi kita sembahyang ini nih melaksanakan tugas
disuruh Tuhan menghadap datangnya. Apa gerang kehendak datang lawan Allah neh kadeda salagin disuruh Tuhan. Amun Tuhan memberi ini Pak terima, amun memberi ini Pak terima. Urang mengiau nang penting datangi. Allah berdapat kurang nang penting ngejek kita saat dapat izin berdapat himong hati. Ya Allah, ada ini Tuhan nang bekiau disuruh kita mendapati Tuhan, oh harus himong. Jadi ketika hayya 'alas shalah, kehimongan kita. Hayya 'alas shalah, hayya 'alal falah. Ngati ya Tuhan lah kasih nak mendapat unda, lah kasih hendak menghadap unda terima tamu. Jangan bahasa sejarahnya tuh, ya kan? Nah, paham nggak dulu tuh? Paham nggak? Nah, lalu buang segala kepentingan kita, keegoan kita, kepribadian, kesegan pribadi kita buang. Segalanya nang jadi kita gawini Tuhan nyuruh titik. Jadi baca Bismillahirrahmanirrahim. Kenapa memujurakan disuruh orang kayak itu, Pak? Alhamdulillahirabbil alamin. Disuruh orang kayak itu. Apa menghadap lawan Allah tadi apa? Satu, memuji Tuhan. Dua, meminta-minta dan memohon-mohon. Isinya sembahyang itu dua aja. Pertama memuji, kedua meminta. Bahkan dalam Fatihah Bismillahirrahmanirrahim, memuji Tuhan. Alhamdulillahirabbil alamin, memuji Tuhan. Ar-Rahmanirrahim, memuji. Malik yaumiddin, memuji. Iyyaka na'budu, ini tugas si hamba. Jadi hamba siap melaksanakan tugas. Iyyaka na'budu, jadi hamba Allah, kada hendak jadi hamba siapa-siapa. Wa iyyaka nasta'in. Nah, ini Allah bila orang meminta ditulungi sini. Sambungannya hanyar kita belapor. Itu tadi memuji. Ihdinas shiratal mustaqim. Minta sampai waladdallin disudahi nama. Amin. Ya kan? Ya kan? Hah? Subhana rabbiyal azim rukuk napa? Memuji. Sami Allahu liman hamidah, memuji. Sujud subhana rabbiyal a'la wa bihamdih, memuji. Pas duduk antara dua sujud, rabbighfirli warhamni, dan seterusnya itu doa. Jadi isinya sembahyang menghadap Tuhan tadi, selain tempulu berdapat mengesahkan kebaikan siden, memuji-muji kebaikan siden, nang kedua bapadah yang kita perluakan. Oleh karena itu, supaya kita rajin sembahyang, terdorong semangat hati kita hendak sembahyang, bahwa kita ini perlu Allah, kita ini perlu benar lawan Allah. Nah, Allah di dalam 24 jam itu membuka lawang ketika azan, menyuruh bertaan orang, ayolah kasih ya Tuhan datangan nyawa ke sini,
unda terima tamu, unda buka lawang. Kita dalam hidup ada hajat, kita dalam hidup ada keperluan. Nah, tempulu Tuhan membuka lawang lah kasih, dan Tuhan mengizini kita untuk bepadah hajat-hajat kita. Waktunya 4 rakaat, paling gancang 15 menit. Siapa nang kada perlu lawan Allah, siapa yang nang kada bahajat lawan Allah, pasti sebertaan bahajat lawan Allah. Lalu ketika hayya 'alas shalah, umah himbongnya hati. Ini Tuhan membuka, terima tamu, memberi kesempatan buat kita untuk bepadah setelah memuji lalu meminta dan memuji. Dan diberi Tuhan kesempatan lagi, habis sembahyang wajib boleh pulang begana maapa menggawi sembahyang sunat, masih lawang terbuka lagi. Allah naik kita kas wajib digin dulu, bilanya azan subuh unda perlu Allah subuh nih, ini lawang terbuka. Bilanya jam lewat subuh unda kada kau lagi, karena bakal kotok lawang harus dibuka orang lagi. Zuhur jam berapa sampai jam berapa, asar jam berapa sampai jam berapa, tempulu Tuhan buka lawang. Nah, jadi nampi pengoler sembahyang, besok ulangan nah bayang lo, besok mah anak pedagang udahan payo sembahyang lo, biar aja dulu. Awal-awal perjalanan hati seorang awam, dia datang kepada Allah meminta dan meminta. Apa yang dia pinta? Kepentingan dirinya. Ya biarlah. Jadi Tuhan mendangari, ya Allah, baduit julung Tuhan. Ya Allah, apa? Mudahkan urusan ulun. Yes. Ya Allah, ulun lagi mau minum bodrek gitu. Semua yang dia laporkan kepentingan dia, semua yang dia laporkan tentang hajat dirinya. Pokoknya inya tuh pangan dipikirkannya. Ada nang daelang sekelompok nang kayak itu pandirnya nih. Ya Allah, napa gitu kan? Loni ya Allah yang begawi tumbang tumbalik indah tupang. Tulungiakan ya Allah supaya ulun ini banyak rezeki. Yes. Gitu. Ya, sekelompok. Nih nang datang nih, mengeluarkan hajat-hajat dirinya. Sekelompok lagi datang, di otaknya hanya hendak memuji Tuhan. Baik dia bismillahirrahmanirrahim, alhamdulillahi rabbil alamin, sampai ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim, doana. Jadi inya memohon, inya menampaikan Allah hebat, itu aja. Inya bukan memerlukan apa yang inya pinta, dalam artian misalnya minta rezeki, Rabbi ufirli warhamni wajburni warfa'ni warzuqni wahdini wa'afini wa'fu. Urusan doa-doa keduniaan yang ada di dalam sembahyang, inya jadi minta bukan karena inya hendak, tapi memadahkan lawan alam semesta bahwa nang harap itu Allah, nang hina dirinya. Itu aja. Nyamak memuji jadi tangga Tuhan ya. Nak memadahkannya nah orang harap nah. Buktinya orang harap, satu unda puji, dua orang harap unda memohon tolong lawan sidin. Berarti harap sidin pada unda. Berarti hebat sidin pada unda. Ada nang sekelompok tadi mengguyang Tuhan bapak paksaan. Tuhan, ulun minta duit.
hendak bulik tugin sawat laginya berpesan ingatakan Tuhan lah ini sekelompok ini orang awam nih nang tahunya kajel jelon kehendak. Nah nang kelompok kedua inya anak memuji Tuhan, walaupun doa yang dia ucapkan dia sebenarnya bukan untuk meminta kepada dirinya, tapi untuk memadahkan, menjohirakan nang jadi Tuhan adalah Allah, yang jadi hamba adalah dirinya. Dan itu rahasia diperintahkan berdoa, semata-mata menjunjung perintah Allah dan membahirkan kehambaan di hadapan Allah subhanahu wa ta'ala. Jadi nang ya Allah lu minta sugih nya di utaknya dibari ka sugih kadakah kenapa Pak? Ya Allah lu minta sehat dibari ka sehat kada kenapa Pak? Nah ada nang kelompok pertama tadi dasar bujur mengguyang sehat, dasar bujur Tuhan sehat ya Allah waspada. Nah ini bahasa kasarnya kayak itu. Ini nang kelompok pertama. Ada nang kelompok kedua ini Allah lu minta sehat ya Allah lu minta sehat, maksudnya inya bepadah kayak itu pian dasar harap yang dasar hebat kawa maulah sehat ulun kada kawa dipadahkannya lon orang banyak nih nang kawa maulah sehat, nih nang kawa maulah nyaman, nih nang kawa maulah sugih, dipadahkannya lon orang banyak. Bukti hatinya dasar itu tujuannya kada dikabulakan Tuhan ya kada apa-apa, kada dikabulakan Tuhan tuh ya kada apa-apa. Dia memang ngomong ya Allah minta sugih, ya Allah minta sehat, tapi bukan itu tujuan dia berdoa. Tujuan dia berdoa ibharan lil ubudiyah, semata-mata bepadah lawan alam semesta ni nang harap lain undak, ni nang hebat nang kawas segala-galanya ujar orang Allahus Samad. Nah jelas paham? Nah kita kelompok mana nang sembahyang nah ya nang kadang-kadang kita wayah-wayah bulu luncat, wayah masuk golongan ini, wayah masuk golongan ini, wayah golongan nang ketujuh bahanggus Tuhan tetapi berduit dah bari ya Allah, bari ya Allah pang sehari kada kabul. Kenapa ya Allah? Orang pian bari ulun kada, 2 hari berikutnya kada dibari Tuhan pulang. Tuhan apa salah ulun Tuhan jadi pian kada membari, 3 hari 4 hari kada dibari Tuhan duit, kada adil pian Tuhan. Nah hamok sudah. Ini orang awam yang tahunya memaksakan kehendak buat kepentingan pribadinya. Ini orang bila berdoa dia memaksa Tuhannya. Ada nang ini kelompok kedua dia berdoa melaksanakan tugas Tuhan dan memadahkan bahwa Tuhan itu rububiyah, dia adalah ubudiyah. Tuhan nang bujur-bujur Tuhan Allah ini nang harap. Jadi pernah sama modelnya bepada ini nang maulah sehat. Nah buktinya udah perlu Allah ya Allah ya Allah lakukan sehat ya Allah. Model bepada ini orangnya nah ketika ya Allah beri kami sehat seakan-akan dia bepada nih nang harap, nih nang hebat. Nah, soal kabul kada kabul ini ada masalah. Bahkan orang wali punya hati yang suci dan bersih. Ketika Nabi berucap dan menyuruh berdoa, mintalah kata Nabi Firdaus. Orang wali melaksanakan tugas. Ya Allah beri kami Firdaus. Mereka bukan mementingkan Firdausnya, tapi mereka mementingkan nang kawa memberi Firdaus adalah Allah. Ini nah orangnya nang kawa memberi Firdaus. Nah seandainya kada dibari Firdaus, dianggap Tuhan ke dalam neraka, tapi Tuhan ridha, diterimanya dengan lapang dada. Itu hebatnya hati orang wali. Ada kita nih wala, taulah wala. Jelaskah? Paham nah? Nah, ya mudah-mudahan
Nah jadi nampina pengoler sembahyang zuhur asar maghrib isya subuh tuh anu tampulu Tuhanmu kalawan maka hajat petuyok nih yalah. Nah datangi Tuhan makasih bahasa kasarnya itu aja tampulu orang mau bagi duit datangi ini kada nang lucunya orang bekiau orang bukalawang seorang kada datang. Nah wajah orang menutup lawang hanya menggandah bukai orang lah. Nah mau sembahyang itu 15 menit ya tuh koler lah. Allahu Akbar Bismillahirrahmanirrahim Alhamdulillah Rabbil Alamin sampai waladhdallin amin tinggal rukuk asal bertumakninah aja biar kadusah baca subhan rabbiyal azim wa bihamdih Allahu Akbar sami Allahu liman hamidah Allahu Akbar jadi Tuhan harap turangna beelang kawadah undak aja sing pandiran naik dihadangi Tuhan ada sing panggilan apa aja mau bingung apa hajat ya Tuhan hanya bersuara kalau hajat lakas sujud lawasna ya Allah malam ini ulun berdatang tolong bukakanlah hati calon mintuha ulun untuk menerima ulun sebagai calon minantu kabulakan ya Allah. Subhana Rabbil Azim ada dibaca, Subhana Rabbil A'la ada dibaca. Pas Tuhan bertakon apa hajat hanyar ada orang kan memuji dulu makasih kian bukai lawa mai bilang untung benar ulun kebaikan itu dulu lah. Nah bahasanya nih Tuhan ketujuh dia ambung-ambungnya itu karena bilanya dipuji-puji Tuhan tuh ketujuh bilanya dipintai doa Tuhan tuh ketujuh beda lon makhluk nih diambung ketujuh dimintai dahakon itu makhluk ada sedekah itu aturannya ya kalau makhluk nih ambung ya mau hanya raja kata hojar nah itu makhluk tapi mintai aja kelain game dulu aja. Nah, ada Tuhan malah bila kita minta lawan sidin ngimong sidin bila kada tapi minta sangit sidin peragah aja sidin mereka ya kawannya seronganan bungelah aja sidin dalam minta tolong lon unda ada tuh hasil kan sangit sidin bilanya kita ada meminta-minta. Nah sekarang jam meminta sembahyang di kiau sidin lah kasih puji dulu Tuhan ujur-ujur Allahu Akbar Bismillahirrahmanirrahim. Coba sembahyang surah Fatihah Allahu Akbar Ihdinas shiratal mustaqim Fatihahnya hilang Bismillah tinggalnya Alhamdulillah tinggalnya Ar-Rahman tinggalnya Malik Yaumiddin tinggal ini memuji Tuhan lah langsung hajat ini aja nang di anunya dibacanya Ihdinas shiratal mustaqim bahasa gitu kan suruh Tuhan bahasa lah. Nah, puji dulu sujud rukuk ya Allah adalah pujian gitu sujud belum medai sejadah basah aja bilanya sembahyang entahlah itu puji dulu Tuhan mujur-mujur hanya minta Subhana Rabbil Azim rukuk sami Allahu liman hamidah itidal sujud Subhana Rabbil A'la hanyarna Rabbighfirli warhamni wajburni warfa'ni warzuqni wahdini wa'afini wa'fu anni Allahu Akbar Rabbil A'la wa bihamdih Rabbil A'la bihamdih Rabbil puji dulu duduk ulang Rabbighfirli ala nah duduk antara dua sujudnya Rabbighfirli sujud kedua bangkit lagi Allahu Akbar Bismillahirrahmanirrahim dan seterusnya. Nah paham gak? Nah jadi amun mintu pang lah Allahu Akbar
tujuannya supaya dipuji orang. Jadi hatinya nih hendak dapat pujian, otaknya nih berkembang kayak apa dapat pujian, berartinya menghadapi pujian ada sembahyang ngarannya. Atau Allahu Akbar supaya sugih, berarti menghadapi sugih. Arti sembahyang, arti usolli, aku sembahyang, aku menghadap Tuhan. Nah jadi hendak menghadap Tuhan dari Bang. Ada lagi lain pada itu anak kededah. Nah justru itu bila hendak makan dulu, bila hendak guring dulu. Jam 11 mata mantok guring dulu. Karena bejuhur belum masuk juga. Koyo benar, yang juhur setengah 12. Takunin nang kawan, koi belum masuk. Kenapa jual lebih dulu ya? Kenapa jangan kawan? Udah ceger tuh utang kan aja ini bayar lebih dulu jangan. Udah ceger tuh utangnya bayar lebih dulu. Karena kawan belum guring gitu loh. Kalau mintu bang guru ya, ajan sudah mata mengantuk benar tahan lagi guring. Entah gara kakak non kawan. Wah ini kata perlu kawan. HP ngarannya nang berbunyi seronganan tuh alarm. Alarmnya maling ya. Lapas bangun. Mudahan nah anum-anuman nih jangan ada sembahyang pintar apalagi kayak ikam parlu benar lon Allah parlu benar sekolah masih panjang kawin balum ya Allah mbah perlu cari jodoh perlu melanjutkan sekolah ya Allah perlu ongkos kan banyak hajat yang ada sembahyang kasihan biar aja juhur tuh paparak asar kata bapak asar paparak maghrib paparak subuh paparak isya tuh maksudnya isya paparak subuh biar asal menghadap jalawan Tuhan ini jadi sembahyang ini anak menghadap Tuhan. Arti menghadap Tuhan hendak memuji Tuhan lawan meminta doa lawan Tuhan, itu tujuan menghadap. Nah buktinya sidin itu dekat melihat kita. Allahu Akbar, nah ini kebaikan sidin. Bismillahirrahmanirrahim, nah ini kebaikan sidin, berarti sidin parah. Nah saat kita memandang ini kebaikan sidin ngarannya memuji sidin. Saat muntung ihdinas shiratal mustaqim dan lain-lainnya Rabbighfirli warhamni wajiburni, apalagi sujud terakhir membaca doa apa hendak dipinta doa selamat, doa ini doa itu. Kenapa jadi berdoa? Ingatakan menampayakan lawan diri kita kada harap nang harap Tuhan itu jadi minta. Jangannya kita harap bapak berlapor lawan meminta-minta, justru kita ada harap kita meminta. Itu aja. Amun dikabulkan Tuhan bang ya. Unda yakin mun sudah takdir dapat. Itu keyakinan unda. Masya Allah karena wa malam yasha. Nah kenapa jadi berdoa mencagar kada dapat dua? Unda memadahkan benar nang kawa mengolahkan nang unda pintani Tuhan itu benar. Amun takdirnya unda dapat pasti dapat. Mun takdirnya kada dapat unda biar berdoa tetap kada dapat. Coba unda kada sia-sia berdoa karena tujuan unda berdoa bukan dapat. Unda memadahkan lawan diri unda bahwa unda nih hamba mengitu nang harap jadi Tuhan, itu benar jadi berdoa. Menjadi mengangkat tangan menyerah memohon kepada Allah. Kenapa jadi minta? Itu benar madahakan nang unda nih hamba kada harap nang unda pinta ini Tuhan ini nang harap nang maha kuasa nang maha hebat, itu benar itu niat dan dorongan berdoa. Insyaallah. Nah mudah-mudahan kita kawa menggawi tunggal di kita. Nah lalu caranya nang sederhana supaya hendak bulat. Nah bulat penghendak itulah kita harus berjuang juga penglah.
Munnya hati terbiasa hendak minta puji, nah ini pangalihnya lah, tak biasa bagaimana kayak membuang lagi anom, memang lagi bungol zaman jahiliyah, zaman dimana lagi anom mentang-mentang orang sugih kuitan kan, penampilan kolera anak orang sugih apa aja kehendak kuitan menjulung orang sugih, lain dan orang miskin. Orang miskin nih biar kehandakan, tapi mana duitnya. Ada orang sugih nih apa aja no, tukarakan HP kabul, tukarakan RX kabul, tukarakan mobil kabul. Orang sugih burin orang sugih gini lain dari orang nang ada berduit. Orang sugih guring ditilan, ada orang ada berduit guring dilampit, ada nang goreng di tanah Asia, ada bisi ranjang, ya lain. Nah, tabiasa ini bang, tabiasa hendak menampilakan diri, apalagi anom, muha tabu buas sedikit pulang tak, lalu aja tuh. Apa olahraga nih? Oh, betukul. Bukan karena olahraga, karena godam. Lalu baju tuh kentat saja tak menampakkan bentuk tubuh. Besepupu lon papai. Kada maunya kada mau menyembunyikan tubuhnya, ditampayakannya. Awak pulang mendukung juga kono, nukarai anong kono tosa RRS tu halus kan ang harap ang ini nang hilang di tikungan. Kenapa jadi hilang di tikungan? Telurus jaka menikong selamat, ini telurus. Kolera kacamata hitam, nggak ada kegampangan. Di gulu ada sal apa kain nang pulang jam pulang nang 250 juta. Nak orang sugih, ada orang miskin nih gelang jam mainan aja kesian. Anak orang sugih nampilan bila sudah bersepatu berselawar orang sugih wajar gini ada duitnya. Terbiasa menampilkan diri, penampilan koler aja makalah dasar laju kendaraannya tuh. Nah, nangaran hendak menampilkan diri itu amalannya lagi anom, lalu belajar agama sekalinya salah nang bujur itu kadeda nang hendak ditampilakan. Apa nang ditampilakan? Menampilkan kesugihan orang, menampilkan kesempurnaan orang, menampilkan kebungasan, ketampanan kesempurnaan orang, karena bahari bungol zaman jahiliyah. Motor pulang nang paling larang motor apa ya, mobil maksudnya nih. Ngalehelah kita nih orang miskin jadi kita tahu kisah mobil. Enggak ada nang jawabnya teh. Berarti bubuhan gak ada berduit berataan. Bacanya kau menjawab ada kawan mukar ngarannya. Paling larang mobil inya kawan mukar. Inya tampilkan inya menampilkan, nah lalu sembahyang, bertaubat, minta ampun kepada Allah. Apa hendak sekarang? Kalau kata membuang penampilan, karena sembahyang itu penampilan aja juga. Sembahyang itu penampilannya tak biasa penampilan.
ngomek di tesnya tuh bang, kayak masalah ajan deh. Penampilan Allah, ajan kolera menampilkan nak unda bisa mengurak bulu. Penampilan inya menampilkan dirinya tuh pak. Lalu kita berpikir belajar agama apa yuk nak unda tampilkan nih apa, nak unda tampilkan nih apa, bungas, masya Allah. Jika ada tuh pertandingan lawan Nabi Isa aja kalah bungas, apalagi lawan Nabi Yusuf. Kita nih orang Banjar Muhammad kada segi empat segi anak nukar kacamata enggak mereng, hidung timpang gimana makoyonya bungas apa nang ditampilakan. Kadang dulu iya apa yuk sugih ya Allah. Siapa sugih lawan Nabi Sulaiman? Nabi Sulaiman tuh untanya aja membawa kunci kesugihan sidin 70 ikung unta. Jadi seikung unta tuh benyeraput kunci aja. Seikung unta tuh jadi luar biasa sudah sugihnya sidin. Ini 70 unta mau kuncinya. Bah bisa diingat sakonin kunci nang mana ya. Kita anjir sugih setumat, menampilkan kesugih. Kita kada diharamkan banyak duit, kita kada dilarang banyak duit, kita dilarang menampilkan kesugihan. Itu kesugihan kita, itu jangan dilarang. Siapa yang melarang kita bisi duit 750 triliun? Kada, bagus lagi. Wah, mun bisi duit 750 triliun, masya Allah. Kampung nampina kada bagus, cocok. Mbak, ya lah, tuntung ganti. Ulah nang bagus rumahnya bariatan. Jadi becucu ini bertanggung jawab. Bisi duit 750 triliun, habisakan setriliun aja gin mau. Ada kendaraan nang pina kada mau hidup, lambat mana hidup. Oma ditinjak tuh saja meninjaknya aja. Ya nang turun ke Sabilal tak, ditangkapnya oleh polisi, besim nggak ada, STNK kada. Jadi jersidin, enggak pak, aku hendak menghidupi SIM lawan STNK, menghidupi kendaraan ini aja bermatian, apalagi menghidupi STNK orang kata tapi ada juga kasihan. Ambil kendaraan sidin timbai ke sungai, maksudnya tuh ambil mintanya ganti dan harap yang bagus nyaman nggak lah bisi duit kayak itu. Cuma nang dilarang merasa sugih, menampilkan seorang sugih itu nang dilarang. Maka biasa bila mengikuti duit banyak Allah hendak aja congol hidung tak. Nah terbiasa kayak itu, jadi berpikirnya kayak ninja apa yang mau tampilakannya apa nah itu aja tah. Nah nang bungas pulang apa juga mana nampilakan buah ada nama nampilakan burit, baju ini ketat maka bilanya sudah bola baju tuh kantat mana burit ada mau nang burit tuh jaknya diurak gitu nang dikoyoi samut gatal, nang dikoyoi itu samut karangga tuh samut karangga tuh bagus karena burit turang belinggang itu nang bujur burit seksi karangga seorang ya Allah mbah dipacul selawar kapas nyeraput ya apa juga menampilakan burit kayak gitar kayak pio
maaf susu ini ditampayakan. Apa menampayakan susu? Manusia secara umum burik bebinian susu pulang ya Allah kono pada lampu jalanan. Lelatihan secara umum normal ada syahwat itu normal. Lo mau lihat jelas maka bilanya sidin lelakian ini berkendaraan bebinian itu di muka ini membahayakan stabilitas keamanan lalu lintas. Berapa ikung nang tabrakan miring ini itu aja sampai ke Binuang situ. Nah iya Allah bebinian nah tolongi panggalakian jangan ditetampayakan burit, jangan ditetampayakan susu bungkus dikendori baju tuh kena tuan guru aku bacaan lagi. Apalagi bebinian ikan tampayakan separuh susu ikan sabawah kelihatan jangan Allah menyayangi ikan bebinian Nabi menyayangi ikan bebinian Nabi Allah menghormati benar ikan jadi bang disuruh tutupi awak lawan jilbab lawan baju busana muslim yang kadang menampayakan awak. Ini ya Allah baju busana muslim ini ketat belahannya aja terbayar. Tokopi nah bujur-bujur menukopi tangan batis gula batu 2 buting satu dikuyak satu masih kada berkupas timbai di pinggir jalan anak kecil pasti mengambil nang bebungkus bukan nang terbuka. Kenapa Allah menyuruh bebinian menutup aurat? Itu tanda Tuhan menghormati bebinian. Kalau gula batu sudah dibuka timbai ke tengah jalan kada baharaga justru nang bebungkus nang baharaga. Paham itu bebinian? Itu Tuhan sayang nang bebinian tutupi ini ya Allah. Baju singkat jadi duduk di kendaraan cawat kelihatan di mana untung Nabi berucap pandangan pertama kada apa itu nikmat pandangan kedua itu ajab. Untung Nabi berucap kayak itu kita di jalan terlihat misalnya terlihat langsung berpaling itu rahmat memang kayak itu hukum talihat yalah amun talihat alhamdulillah nah ini adab maka nih lelaki mbak talihat kayak bapakku di dulu sini kan ada komunitas lagi tak kunci sudah kayak boneka Masya Allah, Allahu Akbar. Jangan ditampanyakan ya Allah begini sesaku nih gugur ya Allah. Nah jadi bebinian Allah sudah menghargai dan menghormati dengan menyuruh menutup aurat ya Allah. Nah jadi gamatilah bini tutup aurat ini ya Allah. Kalau kamu bayangkan di mana kalau itu sudah
Nah, apabila kita berusaha beribadat hendak menghadap Allah, apa aja ibadat terutama sembahyang, kenapa jadi beribadat menghadap Tuhan? Apa isinya? Memuji lawan meminta. Apa nang dipinta? Apa kenapa jadi meminta? Kada sagan diri jadi meminta ini, jadi meminta nih. Kenapa? Menampayakan bahwasanya si din ini kuasa, unda ini kada, lalu minta. Nah, oleh karena itu kita dibimbing oleh Allah Subhanahu wa ta'ala untuk membaca doa, yaitu bersalawat kepada Nabi. Bersalawat kepada Nabi ini adalah bimbingan. Ketika kita bilang Allahumma ya Allah salli ala sayyidina Muhammad, tambahkanlah kasih sayangmu kepada kekasih kami melebihi sayangnya beliau kepada kami. Tambahi ya Allah kasih sayang pian kepada sidin melebihi sidin sayang lawan kami. Artinya apa? Di sini kita dididik membuang keegoan. Di sini kita dididik membuang kepentingan pribadi. Datang mengetuk pintu Allah, lalu Allah bertanya, ada apa hambaku? Ulun hendak berpinta. Sagan siapa hambaku? Apakah sagan kamu? Kada. Padahal kamu kata Allah perlu ini perlu itu, kada apa-apa Tuhan. Ulun kada membicarakan kepentingan dan hajat ulun. Ulun datang ke wadah pian, tapi ulun datang ke wadah pian, ulun minta buat kekasih kami, buat orang yang kami cintai. Siapa dia? Nabi kami, Nabi Muhammad. Yang kami pinta hanyalah tolong Tuhan beri rahmat kepada kekasih kami, beri kasih sayang kepada kekasih kami melebihi daripada kasih sayang beliau kepada kami. Itu aja yang kami pinta. Hendak sugih saja Tuhan kada mikirakan kami lawan diri kami. Kami hendak memikirkan orang yang kami cintai. Maka dari karena itu orang bersalawat insya Allah akan hilang keegoannya, akan hilang dia mementingkan diri sendiri. Dari karena itu dalam sembahyang diwajibkan membaca salawat di tahiyat akhir. Masya Allah, Masya Allah. Mun kita lah ya Allah, lu minta sugih dan hati kita ini untuk kepentingan pribadi. Kadang ya Allah ulun minta sugih, jadi ulun minta sugih ini memberi kata pian kada apa-apa, cuma ulun jadi minta supaya memadahkan nang kaum dari sugih itu pian ulun gara kaum mola sugih. Dahanu kita ingat ke situ, dahanu dasar hana minta sugih juga buktinya bila kada diberi sugih tapi mendengaris aku Tuhan nih ya, atau kada adil kan Tuhan kadakannya berarti hendak minta sugih bujur berdoa ini. Orang berdoa bisa hendak minta yang dia minta, atau sebenarnya dia mengucapkan permintaan hanya menampaikan bahwa ini orang yang patut dimintai, ini orang yang kuasa, dia hamba yang tak punya apa-apa. Maka dengan salawat Allahumma salli ala sayyidina Muhammad, ya Allah kami datang meminta kepadamu bukan buat diri kami tapi buat orang yang kami cintai. Berikanlah tambahan rahmat, kasih sayang melebihi dari kasih sayang beliau kepada kami. Nah, mudah-mudahan kita banyaki membaca salawat agar ujuk kita, ego kita nang hendak sugih menampayakan sugih, nang harap menampayakan harap, hilang semua itu dengan berkat salawat kepada Nabi. Nabi pernah bersabda, as-salatu alayya tuhratun lil qulub. Bermula bersalawat kepadaku, kata Nabi, membersihi hati yang kotor. Hakun ninya mendoakan aku je Nabi, sampai-sampai inya kada sawat meminta sagan inya. Hakun ninya berarti bersih hatinya, berarti orang ini sudah berpikir tentang orang, memikirkan keamanan, kenyamanan, kebaikan. Nyamun orang ego tuh nya kada mikirkan orang, nya mikirkan dirinya aja. Ada orang nang kada ego mikirkan orang. Ada kita nih yaitu bang lana sugi seronganan aja kada mikirkan orang, nah itu ego ngarannya. Amun anak sugi boy kawan berarti kada ego. Nah,
Apa supaya jangan ego? Sholawat dirancake. Apabila kita kawa ma'amalakan istiqamah, takhdimukal akwamul ulwiyatu wassufliyatu khidmatan, akan menghadamkan diri kepada engkau oleh alam semesta, akan sebagai menjadi khaddam, la tahjubuka an rabbika, yang tidak mengganggu akan engkau kepada Tuhan engkau. Nah, ini bubuhan wali, indah dibari istiqomah, alam semesta taat kepada mereka. Taat. Ayo. Inggih pun. Hendak apa aja tuan wali itu balum berucap hajar begeretek kabul sudah. Kenapa? Karena dia berpikirnya adalah hendak istiqomah, ada hendak itu. Ada hendak itu ada. Ada. Di utangnya ini kan ada hendak sugih, tapi Tuhan beri sugih. Cuma nya ada hendak. Hendak apa? Hendak istiqomah kali Pak. Mesugih ini Pak terimanya ya. Diberi banyak duit, harta, permata, diterimanya, tapi hendak tehnya ada hendak. Inya sudah merasa bahwa batu ditapak jadi emas biasa, berjalan di atas banyu biasa, terbang di udara biasa, nang harap tujinya kawah hati tunggal hendak Allah itu nang harap benar. Nang malih dicari, kalau hendak terabang nukar tiket, naikkan ke pesawat sampai ke Jakarta, biar kasih sembayangan. Hendak berjalan di atas banyu, ambil jukung, berdiri di jukung, kayu hai lagi, berjalan di atas banyu. Bahkan hendak berjalan di dalam banyu, kawa ambil alat penyelam, hendak dalam banyu. Tapi mendudukakan diri hanya hendak Allah, hanya hendak Allah, hanya hendak menjunjung perintah Allah, membulatkan kehendak sebegini ini aja nah paling ngalih. Dan bila kawa ini nah harap sayyabat nihud, nang membuat aku beuban, ujar Nabi, kepalaku adalah memikirkan perintah Allah dalam surah Hud, yaitu fastaqim kama umirta, istiqamahlah engkau hai kekasihku Muhammad sebagaimana itu yang kau disuruh. Ngalih kita nih ada hendak jamuh mudahan Tuhan mengampuni dosa kita. Wala tasgaluka an muradihi minka, nah dan kadang mengganggu ikam dari maksud Tuhan. Wa qala sayyiduna al-imam al-arif billah al-habib Hamid bin Umar Hamid Alwi nafa'allahu bi lamma quriya alaihi fi kitabil awarif lis-Suhrawardi. Ada Imam Al-Arif Billah Habib Hamid bin Umar Hamid Alwi nafa'allah lamma quriya alaihi, manakala dibacakan lawan sidin kitab Al-Awarif lis-Suhrawardi, kitab Awarifil Ma'arif yang biasanya di pinggirnya Ihya Ulumuddin dah, karangan Imam Suhrawardi. Inna rajulan kana yatwil arba'in al-yawm, bahwa ada di dalam kitab itu seorang laki-laki kawa kada makan 40 hari, ila ansara baki umri yakulu bis syahr luzatan, dan sampai sebulan inya memakan juga sebiji kacang sebulan. Fata'ajjabal hadiruna, lalu teuling kepala semuanya anang mendengar menakib nah. Oh harapnya kawa kada makan sebulan, maka mun makan juga sebiji kacang katujuh mana makan kacang biji ya sebiji juga pada katujuh kada nang 5-6 biji tah. Lalu buling kepala mendengarkan. Faqala lamma ra'a ta'ajjubahum, lalu ujar Habib Hamid bin Umar manakala melihat ulingan kepala bubuhan jamaah, manakala mendengar itu kisah, innal ma'unata minallah
ala qadri sidqi minal abdi. Allah akan menulungi hajat akan hambanya sekedar keseriusan dari si hamba. Asal hendak dapat. Siapa bujur hendak bertemu Nabi pasti dapat, asal bujur hendak. Siapa bujur hendak dekat dengan Allah, asal bujur hendak pasti dapat. Cuma dahanu bahasa apa itu? Waya-waya kita nih kada bujur hendak juga. Allah akan memberi apapun itu sekedar keseriusan dari si hamba. Wa biqadri sidqi tahsulul ma'unah. Dan apapun yang didapat dari pertolongan Allah itu ukurannya keseriusan dan keinginan kita yang benar. Wala yastagribu ma yahsulu li ahli al-jiddi wal ijtihad min anwa'il karamat wal khawariq lil adat. Dan kada perlu kita bingung apa yang hasil bagi orang yang berhimmat beribadat hingga dapat karamat menyalahi adat. Kada perlu bingung. Orang beribadat diberi aplikasi canggih, japai batu jadi emas. Itu kenapa? Ini orang ahli ibadat diberi aplikasi tangannya japai batu jadi emas. Tunjuk langit hujan, hatam hujan tunjuknya tertahan. Apa? Kenapa punya aplikasi alam seperti itu? Dia karena rajin beribadat. Itu ujar sidin biasa. Mengharap, walakin asya'nu al-akbar wal haqqul awfaru. Mengharap itu bil istiqamah. Kawa duduk di istiqamah. Nah jadilah kalau nang anuman-anuman nih ikam kedusah di ibadat tuh supaya orang jatuh cinta lon ikam kedusah. Allahumma habib ilayya wa habibhum ilayya wa habibni ilayhim. Wah apa-apa habibnya. Ya Allah, ulahatan di hati mereka cinta kepada ulun, apa jer ulun mereka masih kedusah. Ikam gelabakan kena mun urang katuju bertahan lan ikam taman ikam goreng. Di sini ikam sarang orang, di sini sarang orang. Santai aja, itu biasa. Dimuari dicintai biasa. Ya Allah, ulun anak terabang ya Allah. Behirang kena pintara. Ikam terabang, hirang bulik. Mbah panas. Behelen lah terabang. Munikam minta ya Allah beri ulun karamat bisa benyalam di banyu tanpa alat selam, kawa behinak di banyu tanpa alat selam. Iwak pulang kena bingung. Keluarga siapa ngingan malah bingung iwak. Maka betul lanjang kunyongnya. Ada apa tuh biasa. Nang kita minta lawan Allah duduk di istiqamah. Nah, paman istiqamah, lihat siapa kawa duduk di istiqamah, inya hendak Allah sahaja, hendak melaksanakan perintah Allah sahaja, kada dah hendak ini kada dah hendak itu, sara bi mabharin nubuwah, jadilah orang itu khalifahnya Nabi. Jadi mabhar Nabi. Jadi orang ini kalau ikam hendak melihat Nabi ini gantinya, kalau ikam hendak melihat Rasul ini gantinya. Ini tuh siapa yang diberi makom istiqamah. Waqad jaa anhu alaihi salatu wassalam. Nah jadi mudah-mudahan kita berpikir apa nang aku kehendaki di alam semesta nih. Oh aku nih hendak menghadap Tuhan. Terus menghadap tadi apa? Memuji lawan apa? Meminta. Terus memuji ya wajar karena Allah patut dipuji. Terus meminta apa? Nah hati-hati jangan untuk
untuk kepentingan pribadi. Terus supaya jangan kepentingan pribadi, memintanya kayak apa? Jadi meminta padahal dipinta sugih, sehat. Bukan itu yang kita inginkan. Yang kita inginkan jadi meminta, menampayakan nang jadi Tuhan tuh Allah, aku nih tetap hamba selama-lamanya. Walaupun aku banyak hebat dibari Tuhan, walaupun banyak kelebihan, aku meminta. Jadi waktu meminta ini menunjukkan aku kada kawaba apa-apa, kada bisi apa-apa, jadi pemangkat tangan, hanya sekedar menampaikan kehambaan. Nah, mudah-mudahan kita kawa mengamalkan sedikit demi sedikit. Jadi hidup ini hendak menghadapi Tuhan. Pas Tuhan berkiau didatangi, lalu saat mendatangi Tuhan tadi memuji dan meminta. Jadi bepadah lawan Tuhan meminta ini memadahkan benarai dasar sidin ini nang kawa, kita kada kawa itu benarai mun dibari sidin alhamdulillah, mun kada cuma nang jadi meminta ini nang iyanya di hati itu menampayakan lawan diri nang harap tuh Allah, nang karan kita nih hamba itu ja bila sudah meminta tuh kabulam sudah hajat dibari ka kada lagi kada bapak, nang penting hatan berdoa ini nang nampak Allah nang harap, nampak kita nang hina, itu ja hajat. Hendak menahapi keharapan Allah, hendak menahapi kehinaan diri, lalu mengangkat tangan. Soal dikabulakan atau kada nomor 10. Nah, itu aja pas sudah. Mudahan paham, diberi taufik hidayah oleh Allah Subhanahu wa taala. Amin amin ya rabbal alamin. أفضل ذكر فاعلم أنه لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله إلا الله لا إله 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 إلا الله سيدنا محمد رسول الله سبحان الله بحمده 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 يا الله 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 يا الله. بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين اللهم صل وسلم على سيدنا محمد وعلى اله وصحبه اجمعين. اللهم صل وتقبل وما عملنا من الخير الفضل الى ارواح جميع المؤمنين ومن المسلمين والمسلمات، خصوصا إلى روح سيدنا رسول الله صلى الله عليه وسلم وأهل بيته وصحبه وقرابته وأزواجه وذريته أجمعين من الأولياء والعلماء والصالحين، ثم إلى أرواح شيخنا ومعلمنا ووالدينا وأمهاتنا ورسولهم وإبراهيم لا رب لا ساكر ولا ذاكر لهم من أعلم به من أسمائهم أوصل اللهم ثواب ذلك منا إليهم ومجعلنا من أنكم من النار إذا أنكم من النار الشراء أنكم من النار وإذغنكم من النار ونجة أنكم من النار برحمتك يا عزيز يا غفر يا رب العالمين. اللهم اغفر لنا ولهم وارحمنا وإياهم مغفرة ورحمة من عندك إنك أنت الغفور الرحيم، وأدخلنا وإياكم الجنة بغير حساب. وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم بفضل سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين الحمد لله رب العالمين. Minta ampun, minta ridha.